Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor Rohingya bái boin? Acá gorí onora ze ziyót asó, Allah onora gom raikké. Alhamdulillah, mui yó gom asóm. Aijja Nur Kamal 360 channel or torfóttu onorar bái Nur Kamal aijja bout din bade onorar muúntu aiccí, kessú personal busy r karone video hono content create gorí no farir. Toh aijja ekkán onorar muúntu zoruri hóbor loiyóre házir óiyi, hás gorí aijjar video zedún añár Rohingya bái boin Malaysiar mazé táko, cúdu hítara saiba, oinno oinno decór mazé añár Rohingya bái boin zará asó, Nur Kamal 360 channel or viewers, onora video ibáre no sailé fariba, ibáttu onoralla hono faida no óibo. Hé, zodi Nur Kamal 360 channel or video saité gom lage en hoódde óile, fottinor dóilla aijja sai fariba, kintu tuáñlla hono hazot no golibo, bidecót asó de ítaralla, cúdu Malaysiat asó de mor Rohingya bái boin, tuñí ekzon UNHCR or card holder en hoódde óile, card faiyó ba no fo, tuñí video bare furu saf sai zaiba. Ekzon Malaysiat táko de Rohingya en hoódde óile hámaka añár zuban buzó de manúic eriya. Toi aijja óiye de 5 tarík March 2021. Añí aijja video content ibá record gorí de 5 taríkot, kintu video ibáre onora sódde ya 6 taríkot. Kiyólla video ibá añí sóre gorí no fari de tolla buli óre ibáre edit gorí óre upload goitté, publish goitté time liyóre no óibo de tolla buli óre onora aijja video ibáre 6 taríkka dekór, ibá kintu video añí ya content banai de 5 taríkot raitta. Toi aijja ekkán beci onorar muúntu bout din lóti óiye añár Rohingya bái boin endilla ekkán elan olla, endilla ekkán hóbor olla intezar goijjíla de, hóbor yián onorar muúntu ainní. Ki hóbor hoilé UNHCR ttún noiya ekkán announcement hagos nelai diyé. Yián añárattún buzón sa, fúnon sa, hás gorí zedún añára Malaysiar mazé UN card holder así, UN card faiyí ba no fai, beggúnolla. Te ekkán hagos nelai de 5 taríkor mazé, 5 tarík 3 mac 2021 March macor mazé, yiánor mazé ki hoódde hénna nai onorare ekkán gorí fori buzáiyum, fori buzáile onorattú arekká biccác ait fare. Noile Nur Kamal bái banai hoódde holla hotá hoiba. Okay, yiánor mazé hoódde, UNHCR appointments. UNHCR will begin contacting refugees and asylum seekers to approach the office for document renewal and registration interviews. In light of the Conditional Movement Control Order, CMCO, and its SOPs, UNHCR will begin contacting individuals within Kuala Lumpur and Selangor areas only. Please do not come to the office until you are contacted by the office. Foila cúror yiánor mazé hoódde, elamattu aró leikké, foila cúror yiánor mazé hoódde, UNHCR e contact gora, mani tuáñre call gora cúru goríbo, tuáñr loiyóre taalukot gora cúru goríbo, tuáñre call goríyore tuáñre appointment diya cúru goríbo, interview lla card bodoli dibo, card or date barái dibolla, tuáñr diya nombor asé de, contact diya nombor asé de, UN or mazé nombor híba loi tuáñre ki goríbo, contact gora cúru goríbo, CMCO r SOP r bútore, mani SOP re follow gorí óre eriya. Toi cúdu Selangor odde Kuala Lumpur area t asé de hítarare call gorí óre agottún contact goríbo, UN or mazé appointment dibo, card bodoli dibolla de, oinno register goríbolla, interview lla. Buijjó niya? Foila cúror mazé hítara contact goríbo de, UNHCR office or dháke Selangor, Kuala Lumpur area zará asé eriya, hítarare call goríbo, hítarare appointment date dibo. Ere aró hoi diyé de hondilla só, "Please do not come to the office until you are contacted by the office." Tuñí meherbani goríyore no aiccó, tuáñre call no goren hoódde óile. Mani tuáñre call goríyore zotokkún foijjonto appointment diya no óiye, otokkún foijjonto tuñí office or mazé no aiccó. Lamattún aró hoódde, "UNHCR will begin calling individuals from other states outside of Kuala Lumpur and Selangor once interested travel is permitted. Do not come to UNHCR if you are not living within Kuala Lumpur or Selangor." Tuñí zodi se Selangor ot de Kuala Lumpur area mazé no tákor hoódde óile office or mazé no aiccó. Ar añára Kuala Lumpur or de Selangor or bar kule zará táko oinno oinno elakar mazé, like Johor Bahru, Penang, Malacca, oinno oinno, like Kuantan, Terengganu, oinno oinno state or mazé zará táko, hítarare yó añára call goríyore appointment date diyum, añára tuáñrar loi contact goijjum, zeéñtte ekkán zagattún arekkán zaga zaibolla, zeéñtte sorkaror torfottún ziyán ekkán hóñc ói aibó eriya, mani mesal ehón ek state or manúic arek state or mazé zai no farer, zeéñtte zai faribólla asan óibo, cúzuk óibo, ortát Añálla foñtor mazé honó dóra fara no tákibo. Kuala Lumpur ottún Johor Bahru gile, Johor Bahru ottún Kuala Lumpur gile, Penang ottún Kuala Lumpur aile, zeéñtte foñtor mazé honó somosya no tákibo, héeñtte tuáñre yó dode kol gorí tará date dibo, appointment dibo. Zotodin foijjonto hítara tuáñre suzuk no óiyo dibolla, thaim dibolla, date dibolla, kol goríbolla, etodin foijjonto tuñí meherbani goríyore giya Kuala Lumpur UN ofisor mazé tuñí no aiccó. Zotodin foijjonto tuáñttún foñtor mazé aza suzuk no óiyo, ehón de zai no farer, hoi faro, etolla bóliyore tuáñttú etokkal foijjonto wait gora foribo, ofekka gora foribo, ítara kol gorí tuáñre appointment de fán. Ehón afadoto ítara Selangor, Kuala Lumpur eriyar maincóre kol goríyore appointment date dibo UN or mazé zai card bodolibolla ar oinno oinno registration interview lla. Buzí faijjó né? Ortát zeéñtte suzuk óibo, tuáñre Malakattún, Penangottún, oinno oinno zagattún dhakibolla, foñtor mazé tuñí zai faribá de zeéñtte asan óibo, héeñtte tuáñre yó dhakibo ítara. Agottú ítarare dhakibo, zara hañsé asé ítara. Okay? Toi lamattu aró hoódde, those who have been contacted for an appointment will be provided with a date and time to approach the office. You will receive a confirmation SMS containing your appointment date and time. You will need to show the confirmation SMS at the reception center before you will be allowed entry. Those who come to the office without appointments will be asked to leave immediately. Tuñí UN ofisor mazé gilé yó, ze zaiba zo, tuáñre appointment date dil de uwá ekkán confirmation ítara SMS dibo tuáñr mobailor mazé, tuñí ho tarikká aiba, ho baze aiba, hotukkúnot zaiba de endan. Tuáñre ekkán confirmation SMS dibo. SMS yían tuáñttún UN or gate ottún gólibar agottún ziyán mazé ítara baáre check goríbo, reception yíantu tuáñttún, yían tuáñttú ítarare dahá foribó. Tuñí zodi se dahái faijjó hoódde óile tuáñre date diyé de, tarik diyé de, message endan, SMS endan ítarare dahái faille tuáñre gólibolla ejazot dibo. Zodi tuñí yían dahái no faro, tuáñre dhaikké de hénnan, tuáñre date diyé de hénnan, zaite hoiyé de hénnan, ortát confirmation SMS yían tuñí zodi ítarare show gorí no faro hoódde óile tuáñre toratori zogói bóli hoibó ítara. Mani tuáñre toratori ore entún sorai dibo, zentu aiccé zogói, tuáñre añára gólite ejazot di no faijjum, tuáñre añára no dhaki. Toi baittar mazé ekkán gorí ar onoráre haijja, sailla, zaijja, héinla gorí ekka oicce buzái di. Buzíte muckil óibo holla, toratori hoi zatolla. UNHCR ottún maincóre fottí ek kol gorí gorí ore contact goríbo, card or date bodolibolla, yá baade register goríbolla, interview lla date dibo, tarik dibo, zaibolla UN or mazé. Foila cúrur mazé Selangor, Kuala Lumpur area mazé zará asé, taráre kol gorí contact goríbo, UN ot zaibolla hoibó. Date ar de time dibo, tarik dibo. Selangor, Kuala Lumpur or baáre zará asó, hítarare yó dode kol gorí contact goríbo, kintu oñtte goríbo de zeéñtte ekkán zagattún arekkán zagar mazé manúic zai fare de zeéñtte asan ói zagói, cúbida ói zagói, héeñtte tuáñre yó ítara kol gorí contact goríbo, tuñí yó ofisor mazé aiyó, tuáñr card bodolo, héinla hoibó ítara. Card no fade ítarare register goríbolla yó ítarare appointment dibo. Ortát ehón UN kúille refugee Rohingyar, not only Rohingya, but also zedún refugee asé, tarár ham UN e gorí zaibo, kintu SOP follow gora foribó, mask fiñda foribó, social distancing raká foribó, yá baade aró bout dhoilla ziín COVID-19 or mazé ziín ziín añárattú mana fore de asé torika ókkol, híin bekkúnor bútore góliyoré ofisor mazé za foribó, date dibo de, time dibo de, tarik dibo de, héçe bútore uwa foribó. Ítara tuáñre mobailot ekkán SMS dibo, hon tarik aiba, ho baze aiba, hotúnot aiba. Híyan tuñí zodi si ofisor muúntu dahái no faro hoódde óile tuáñre gólitou no dibo. Ar honó appointment sára kol gorí no dhaken hoódde óile tuñí zai no fariba totally. Acá gorí de clear gorí onoráre buzáibolla kucíc goijjí, buzá zani né no zani hoi no fari. Onorá furusa video no son hoódde óile no buzíba. Saiyon hoódde óile hámaha buzíba. Kiyólla ekzon Ruáingga, Ruáingga zuban ma Ruáingga báiyore buzái de tolla. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Video tuáñlla zodi helpful óiye hoódde óile hámaha uggwá like ar mas ar uggwá báiyor foijjonto share goríba. Ar channel ibáre Nur Kamal 360 channel ore aijjó foijjonto lamattú lal leká lal button uggwá zibá asé, subscribe button, ibá sibi no don hoódde अब कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, बस नीचे जो वो सब्सक्राइब का बटन है ना, उसको हिट करो। Hoódde óile aijjalla, aijjalóti ore zindikilla ibá sibi do. Ibá sibi don hoódde óile añí zedún video tuliyum Nur Kamal 360 channel or mazé tuáñr faidalla, hín tuáñr mobailor mazé otometik foóñsi zaibói. Ar endilla informative, zatilla, koumolla, bái boinaindolla modot óde héndilla video ókkol, hazot gólode héndilla video ókkol Nur Kamal 63 channelor mazé tuli táki. Yá baade yó hodún báiyainde, házaror mazé 10 fua 15 báiyainde videore hémikka mare. Kiyólla hoi no fari añí. 1000, 1200, 1500, 2000 maincé zodi uore mikká mari faille, tuáñrttún 10, tuáñra 10 maincóttu kiyólla hémikka mara fore? Kiyá tuáñra uore mikká mari no faro niki? Afsus. Har zenobo hámaka endilla fottí uggúa YouTuberoré, fottí uggúa maincór hañsé duniyair mazé kessú na kessú manúic ultha táke, yián añí accept gorí. Acá gorí de onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.